Anai, dua, tơl pă. Anŭn kâo dŏ lăng biă, ƀing ta dŏ lăng mŭt. Ta ƀuh laih, ta lăng bĕ, lăng bĕ. Kâo dŏ lăng biă. Anŭn yơh, ơ ƀing adơi ayŏng khăp hơi. Brơi kơ ƀing gih dŏ kơjăp, anăm rŭng răng ôh, mă bruă kơtang nanao kơ Khua Yang. Yua kơ ƀing gih thâo abih bang bruă ƀing gih mă amăng Khua Yang ƀu či rơngiă ôh. Tui anŭn tơdah ƀing ta ăt dŏ amăng drơi jăn anai, ƀôdah dŏ hăng Khua Yang, brơi kơ ƀing ta kiăng pơmơak Ñu hăng abih pran jua. Tơlơi Krist khăp wai lăng amăng gơmơi, anŭn yơh gơmơi thâo krăn kơ tơdah sa čô mơnuih djai yua kơ abih bang laih, anŭn yơh abih bang djai laih. Ñu djai yua kơ abih bang, kiăng kơ ƀing dŏ hơdip, ƀu hơdip yua kơ gơñu pô dơ̆ng ôh, samơ̆ hơdip kơ Pô djai, laih anŭn hơdip glaĭ yua kơ gơñu. Anŭn yơh gơmơi jing pô pơala Krist kar hăng Ơi Adai pô yua gơmơi kiăng iâu abih ƀing gih yua kơ anăn Krist gơmơi kwưh ƀing gih, brơi kơ ƀing gih dŏ rơnŭk rơnua glaĭ hăng Ơi Adai bĕ. Pô pơala laih anŭn pô tŭ jia jing kar kaĭ mơ̆n. Ơi Adai či bơni kơ rĭm čô tui hăng bruă ñu mă. Yua kơ gơmơi jing adơi ayŏng mă bruă hrŏm hơbĭt kơ Ơi Adai, laih anŭn ƀing gih jing hmua Ơi Adai, ƀing gih jing sang Ơi Adai mơ̆n. Kâo jing Ơi Adai pha brơi kơ kâo. Kâo ngă tŭ kar hăng sa čô mơnuih ngă sang tơdơi. Laih anŭn hmâo sa čô pơkŏn ngă sang ƀơi anŭn. Samơ̆ rĭm čô čŏng krăn biă mă kơ tơlơi ñu dŏng ƀơi anŭn. Laih anŭn Ơi Adai hmâo ngă laih ha sa atur đôč, ƀu hmâo tŭ kơ Yang Krist, Yêsu Krist, ƀu hmâo atur pơkŏn dơ̆ng tah. Tơdah mơnuih yua mah, ƀôdah prăk, ƀôdah dŏ yôm, kiăng dơ̆ng sang ƀơi anŭn. Tơdah ƀing pơkŏn yua kyâo, ƀôdah rơ̆k, ƀôdah rơdai. Samơ̆ arăng či ƀuh bruă rĭm čô yom thâo, dah ƀu yom ôh, ƀơi hrơi Yang Yêsu Krist či pơrơđah brơi. Ƀơi hrơi anŭn apui či pơrơđah bruă kơ rĭm čô mơnuih, apui či lông lăng ñu laih anŭn brơi thâo ñu yom dah ƀu yom ôh. Tơdah laih kơ apui pơlông, laih anŭn bruă kơ sa čô dơ̆ng ƀơi atur ăt dŏ, ñu anŭn či tŭ kơnơ̆ng bơni. Samơ̆ tơdah bruă ñu apui ƀơ̆ng hĭ, bruă ñu či rơngiă đôč, ñu pô či klaih mơ̆n. Samơ̆ kar hăng mơnuih tơbiă mơ̆ng apui yơh. Ta dŏ hơbĭt amăng hră yơh ñu ta lăng sang amăng 1 Kôrintô, črăn 3, črăn 4, črăn 5. Ta anai ta tui dơ̆ng, ta hmư̆ tơlơi Ơi Adai pơhiăp, ta tui dơ̆ng, hmâo pluh adoh, mrô Hôsana, mrô 90. Ta thâo anai. Hmâo pluh adoh.